alit sarang sami kecunduk males sarang Bu Eka nggih reng pepelajahan bahasa Bali rahinane mangkin sakewanten sedurung kekawitin pepelajahan rahinane mangkin. Nah ngiring iraga sarang sami ngaturang panganjali risampuni punike taler iraga nunas ice mangde preside pepelajahane memargi antar. Nah sani mangkin Ibu nunas tulung majeng reng Desa Widya. Nggih, suksama Bu. Nggih, Ibu Guru lan timpal-timpal sarang sami, sedurung ngawitin pepelajaran basa Bali rahinani mangkin, ngiring iraga sarang sami nguncarang panganjali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Swastiastu. Nggih, lanturang malih antuk doa manut ring agama lan kepercayaan soang-soang, inggih berdoa jagi kekawitin. Tadi itu sampun ngabsen di Google Form. Nggih. Nah, sakewanten niki wenten sanetan presiden ranjing rahinane mangkin tidak bisa ikut hari ini nggih. Nika wenten Luna, wenten Wikan, ragane sungkan. Nggih, manggane benjangan presiden nyarengin pepelajahan, benjang sampun kena. Nalit-alit sareng sami taler Ibu nunas niki mangda tetep eling ring protokol kesehatan. Nggih, santukan kari pandemi anak-anak nggih. Wenten taler Adit sareng Dwiva Nabilwa niki wenten acara agama nenten preside ngeranjing rahinane mangkin nah gambar napi karikatur napi sane share screen Ibu rahinane mangkin niki wenten paiketane reng materi iraga rahinane mangkin anak-anak ada kaitannya dengan materi kita hari ini. Nah mangkin Ibu nunas tulung mangkin majeng ring Krishna mangda wacen niki sane ring kotak nike Mimi Dewa Ratu jegek sajan kenyeme kadi madu juruh. inggih suk semua Krishna nggih sampun kuacen sareng Krishna anak-anaknya mimih Dewa Ratu jegek sajan kenyemne kadi madu juruh. Nah kira-kira mungkin napi maksudnya nih ke winten sane uning mungkin mangdeten alit-alit yang mendeng di Bali mungkin mirengan na yang mau bawa sengen bahasa Bali ngangen paribasa ninten ngerti artinya napi sile sinunggil usaha ngajegang bahasa Bali masih tujuan iraga tujuannya melajahin niki sane ke pertama mangda alit-alitnya uning ring analisis soroh paribasa Bali. Ampun uning analisis jenisnya nih, sorohnya nih. Bersidaya taler alit-alit analisis suksemannya nih. Ngelantur mungkin anak-anak preside mekarya teks dialog singkat nganggen paribasa Bali. Nah, mungkin preside alit-alitnya nyawes sirasane uning napi nih ke paribasa Bali. Nggih, paribasa punika wantah bahasa rinenggang sane dados rerasmen wiaden panglengut basa rikala mebebaosan. Nggih, suk semua desa nggih. Patut nika anak-anak wenten sane jagi ngawowohin malih ada yang ingin menambahkan? Nenten? Nah sane mangkin winten sane uning napi manten soroh paribasa Bali Sesonggan sareng sloka Abi sesonggan sloke sasenggakan sesenggakan berat badan winten masih Soro wewangsalan nggih akeh boleh alit-alit nak 16 raos ngempelin Cacimpedan Bu. Cacimpedan samudra nggih raos ngempelin desa Soro sipte Bu nggih sipte Sesapan Bu. sesapa. Nah alit-alit sane mangkin urat yang publik bagan guru miwah sisya sane wenten ring layar alit-alit. Nah napike ring sejeroning publik bagan punika wenten paribasa. Sesangguan miwah sesawang patah mandigang guna buke. Perbedaannya apa Bu?
Nah, wau punapi saning urat yang wau presiden nyawis punapi. Perbedaannya sesenggakan Dika keruna buka tongosnya di depan, sedangkan sesawangan dados di depan, dados di tengah, Bu. Wau inggita nyawis pebinayannya nih perbedaannya yening sesenggakan keruna buka nika di Arab di depan hugo ngeh pasti di depan ya sesenggakan yening sesawangan dadas di tengah ngeh di depan di tengah. Nah wenten malih niki ibu wawahen ibu tambahkan yening sesawangan boyo je keruna buka ke manten bukan hanya kata buka saja yang bisa dipakai keruna luwer dados angin amunan dados sekadi dados sane mangkin, nah santukan alit-alitnya sampun makarya LKPD sane renten ring Google Classroom. Mangkin sedurunge presentasi, ibu ngicanat alitnya galah 5 menit, nah, mangga cingakin malih pisan, selehin malih pisan, ri sampune wau meblik bagan, napi keh wenten sane kirang, utawi wenten sane iwang, durusang mangkin dados wawahin malih sedurung alit-alitnya presentasi, nggih. Paribasa Bali, taluh apit batu, sora paribasa Bali sesongan. Suksmen paribasa Bali, magenah ring genahe same sukil utawi kewah. Singsal agulikam nemu baya. Om Swastiastu, titiang saking kelompok standar, jagi ngaturang LKPD indek paribasa Bali. Niki katurang ring aktivitas kalih. Nyurat teks dialog bahasa Bali. Adi, Yan, dibi man mebalik igel-igelan di Jaba Purani, Yande, tuseng di engken igel-igelane dibi. Adi, abias pase anaknya mebalik, Yande, sajan di luong igelane, Adi, luong sajan seledetan perginane kaditatit. Analisis paribasa ring dialog baduur. Dialog saneka pertama, nundunin macan medem. Suara paribasa Bali sloka. Suksemanyane sekadi anake nantangin musuh sane sampun nengil. Mimi madi. Mimi jegek sajan pi anak nembok loh. Kenyemne luwir madu. Mimi iluh. Sajan jegek sakewala blakas mangan di pisage. Jumah tusingnya marengin mudiang. Punapi wenten sana jagi metaken, wenten sana jagi menanggapi dados durusang. Abi metaken durusang abi. Ring dialog punika wenten jenis kalimat sesawangan. Jening wenten napi arten kalimat punika. Nggih, tiang jagi nyawis pertanyaan abi. Sane sasewangan nika ring dialog sane mimi mbok adeng-adeng dogen memungi suarane mboke liur sonarine tempo angin. Ring aktivitas 1 nika analisis nika sampun patut. Nggih. Nggih, dialog alit-alitnya beciknya nika napi kontekstual. Napi sane napi ortang ring pegubugan serahina apa yang kita bicarakan di percakapan sehari-hari nika presida alit-alitnya karyanin. Ya, nika sampun becik nah nika lah tujuannya melajahin paribasa. Ya, wenten beberapa pengucapan nika minap tulisannya alit. Nah, nika wenten salah ucap wau. Tanpa warih, boya tanpa raweh. Ibu sampun kirim nika ring WA group taler ring Google Classroom untuk tes formatif. Tes formatif pada hari ini paribasa Bali. Nika wenten 5 soal nggih. Makin durus alit-alitnya cawes nggih. Ibu can galah 5 menit. Sambil koreksi malih alit-alit nggih. Refleksi ane channel kurang dipahami nika pelajarin malih. Inane mangkin titian jagi nyimpulang paribasa Bali punika wantah basa rinengge sane dados rerasmen wiadin panglenglut basa rikala mebaosan kalih kegonjakan sarang pesawitran. Titiang melajahin 4 soroh, luiri sesonggan utawi pepatah, sesenggakan utawi ibarat, sloke utawi bidal, miwah sesawangan utawi perumpamaan.
Nggih, suk semua ratih nggih, sampun presiden nyarangin ibu nyipulang tapi sana sampun kepelajaran rainane mangkin. Winten sana jadi ngowahan menambahkan ada sani sampun kepelajaran rainane mangkin nika wenten paribasa Bali, yen bahasa Indonesia ini peribahasa anak-anak nggih. Nah, nika tegesnya nih bahasa rinengge keangen rerasmen utawi penglengut bahasa. Mangkin alet-alet. Ibu ngirim link Padlet. Nggih, ring WA sampun kepanggihan. Nah, indah yang buka nika cawis ibu wenten 3 pitaken. Nika pinaka refleksi iraga rahinane mangkin. Materi napi sanes sampun kepelajaran rahinane mangkin. Indik yang sampun melajahin indik tegas narati sampun. Nika sapike let-let sampun tatas uning. Sampun. Alit-alit seneng napi nenten, seneng. Nggih, ngiring malih pisan tepuk tangan ngajeng ring iraga sareng sami sampun kide ngemargiang kepelajaran rahinane mangkin. Nggih, taler puniki ibu seneng pisan santukan napi kelompok sampun publik bagan sami nggih. Nggih bahasa Bali ini taler sampun wenten sane nincap. Nggih, dika becik pisan. Sane durung poleh mebeli bagan, sane durung poleh ngicen pitaken utawi penampen, nah ker minggu depan tincapang malih. Nggih, nah mangken indek pepelajaran remedial pengayaan. Nah, melebos ri sampune alit-alite ibu ngecek nilai alit-alite ring tes formatif. Nah, taler alit-alite sami sampun malebos ngirim LKPD ring Google Classroom mau meresidayang ibu nilai nike. Minggu depan, nah pepelajarannya jadi kelanturang ibu ring sejeroning aksara Bali. Sadurung muputin pelajaran bahasa Bali rahinane mangkin, ngiring iraga sareng sami ngaturang doa. Inggih berdoa ngawit. Pama Om Santi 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 Om. Semua alit-alit nggih, rahajeng kecunduk minggu depan nggih.